De pausa de grabación botón. ¿Qué tal, chicos? ¿Cómo están? Hoy vamos a probar un tema de sonido Inicio botón. Página 1 de 2. que Chrome, clima. Files, Gmail. lo sacó uno de Inicio uno de botón. nuestros Mensajes. amigos. Lanzador del sistema. Centro de seguridad. Lens. Telegram. TikTok. Lo sacó uno de nuestros amigos. Play Store. Google Chrome. Lo sacó uno de nuestros amigos, el Duende Malvado. Lo vamos a checar. Menú de acciones. Cancelar botón. Página 1 de 2. Sombra de notificación. Atrás botón. Página 1 de 2. Vamos a ver qué tal está funcionando. Más bien, cuáles son los sonidos que tiene. Descripción general. Audiolab. WhatsApp. Mensaje cuadro de página 1 de 2. Vamos a ver. Mensaje cuadro de edición redactar. J. N. B. V. H. H. O. H. L. Borrar. L eliminada. L. I. O. Hola. Espacio. Hola. Enviar botón. Ahí está, chicos. Está muy bien, está genial. Vamos Inicio botón. Página 1 de 2. a ver. Menú principal. Suspender. Editar contenidos. Plugins. Configuración de Giesgo. Página 1 de 2. Giesgo más. Vamos a ver qué podemos encontrar. Configuración. Configuración de texto. Configuración general. Configuración de sonido y vibración. Configuración de sonido y vibración. Temas de sonido 1. Yo lo descargué de Telegram, por eso dice temas de sonido 1. Pero ese se los voy a dejar en el grupo en cuanto lo renombre. Es de un chico al que conocemos como el Duende Malvado. A ver qué tal. Temas de sonido 1. Temas de sonido. Y vamos a ver qué es lo que EM Balatro y Burbu. Accesorio 1 marca. Temas de sonido. Vamos a ver, Atrás botón. Vamos a ver. Vamos a checar lo que Atrás botón. Configuración de tema. Jinke Consich. Bushi Yom. Temas de sonido. Volumen del tema de sonido. Sonido. Marcad. Volumen. Temas. Descargar. Administrar. Personalizar el tema de sonido 1. Vamos a personalizar. 1. Para ver qué es lo que tiene. Foco seleccionable screen-of.wav. Elementos del menú de borde y navegar por elemento. Foco seleccionable screen-of. Foco enfocable IU4. M4. Foco del teclado focus_actionable.org. Fuera de foco. Hacer clic groupopen.wav. Pulsación larga AUD 20240520WA0252.AAC. Desplazarse hacia arriba 11.386. Desplazarse hacia abajo C2.mp3. Fan YKSQ. M4. Jindu. Jindu 100. Final de elementos focus_mode. Cancelar. Temporizador y barras de progreso. Reloj intro de Glory Frontline.mp3. Vaya. Cambio de ventana. Cuadro de diálogo. Notificaciones emergentes. Pantalla apagada. Pantalla encendida. Faltan algunas casillas por llenar. Desbloquear. Pero funciona, está muy bien. Inicio del gesto de borde. Fin del gesto de borde. Inicio del temporizador VIP. M4. Fin del temporizador complete.org. Inicio de reconocimiento. Fin de reconocimiento. Reconocimiento exitoso. Error de reconocimiento. Reconocimiento cancelado. Cargador conectado.mp. Cargador desconectado.mp3. Terminado de cargar, sácame del bolsillo _ soy tu celular _ mp3 _ 160k mp3. Batería baja OOH. Vuelve al inicio. Batería baja. Vuelve al inicio. Desplazarse hacia abajo la risa de Don Ramón. Memes _ shorts. mp3 _ 160k mp3. Texto anterior. Texto siguiente. Aumentar volumen. Disminuir volumen. Copiar mp3. Copiar mp3. Copiar adicional sonido de exclamación o con acento agudo n.mp3. Borrar todo el texto pikachu.mp3. Pegar lisa de homero.mp3. Atrás. Operable.
Enlace alert 11.m. Cuadro de edición ENK. M cuarta. Casilla de verificación. Deslizador audio barra baja initiate. Traducción automática. Reconocimiento automático de OCR. Sidong OCR Banch. Sidong OC. Xiang Hikuai Mense Amera barra. Cámara y capturas de pantalla fanfare.wab. Ching Chu Quan Button. Jian Pan Yi Xian Shi. Ching Chu Quan Button. Si me muero. Sonido. MP3 barra baja. Jian Pan Yi Xian Shi. Jian Pan Yi. Pausar retroalimentación. Reanudar retroalimentación. GSUOKID. GSUOTI. Salir botón. 1. Importar botón. Bueno, vamos a ver. Xiang Hikuai Mense Amera barra. Cámara y capturas de pantalla fanfare. Ching Chu Quan Button. Traducción automática. Cuadro. Casilla de verificación. Deslizador audio bar. Traducción automática. Storage. Emulated. 0. Vamos a ver. GSUO. 1212T3.12.mp3. Conecta el cargador. 12 del día. Activado.org. Alert 11.mp3. Aude 20240. Audio barra baja initiate.org. BD speech barra baja recognition barra baja start.org. Vamos a seleccionar este. BIP. M cuarta. Vamos a ver. Cargador conectado. Bomb. C2.bomb.org. C2.mp3. Camera click barra baja 2.e. Sea mera barra baja click. Sea mera barra baja. Captura de pantalla. Cargador conectado.m. Cuadro de diálogo. Charger barra baja. Clock. M cuarta. Complete.org. Clock. Complete.org. Vamos a seleccionar este. 1. Deslizador audio barra baja y casilla de verificación. Deslizador casilla de verificación. Deslizadora casilla de verificación. No, ¿por qué no? Storage activado.org. Alert 11. Activado.org. 1. A ver. Cuadro de edición ENK. Casilla de verificación activado.org. A ver. Cuadro de edición ENK. Casilla de verificación activado.org. Ahí está. Vamos a llenar otra casilla. Deslizador audio barra. Traducción automática complete.org. Ya. La que había seleccionado es traducción automática. Vamos a llenar otra. Reconocimiento automático de OCR. Traducción. Reconocimiento automático de OCR. Vamos ahora a llenar esta. Storage. Emul 225. 1212T3.12.mp3. Conecta el cargador. No, vamos a ver. Audio barra baja init. BD speech barra baja recognition barra baja start.org. Cargador conectado. Captura de cargador de Cartoon Lab. Sound Effect. MP3 barra baja 70K. MP1. A ver, ahora sí. Traducción automática. Reconocimiento automático de OCR Cartoon Lab. Sound Effect. Sidong OCR Banch. Sidong OCR. Xian Hikuai Mense. Cámara y capturas de pantalla. Ching Chu Quan Bu. Jian Pan Yi Xian Shi. Jian Pan Yi Souki. Pausar retroalimentación. Reanudar retroalimentación. Pausar retroalimentación. Reanudar. GSUOKID. GSUOTI. Salir botón. GSU. Reanudar. Pausar. Jian Pan. Ching Chu Quan. Cámara y captura. Xiang Hik. Sidong OCR Chukuo. Sidong OC. Reconocimiento automático. Traducción automática. Deslizador audio bar. Casilla de verificación. Cuadro de edición ENK. Enlace alert 11.m. Operable. Atrás. Pegar lista de Homero.mp3. Borrar todo el texto Pikachu Cute. Copiar adicional sonido de exclamación o con acento agudo. Copiar reloj.mp3. Disminuir volumen. Copiar reloj. Disminuir volumen. Aumentar volumen. Disminuir volumen. El volumen de multimedia está al 50. A ver. Copiar reloj. Disminuir volumen. Aumentar volumen. Disminuir volumen. Vamos a esto. Storage. Emulated. 1212 225. Activado. Alert 11. Aude 2024. Audio barra baja initiate.org. Audio barra baja. BD speech barra baja. Captura de bomb.org. C2.mp3. Camera click barra baja. C2.mp3. 1. Ahora vamos a ver si funciona. El volumen de multimedia No está al funciona, 43%. 50. Copiar reloj.m. Disminuir volumen C2.mp3. Aumentar volumen. Disminuir volumen C2.mp3. Aumentar volumen. Bueno, lo vamos a checar ahorita. Aumentar volumen. Storage. Emulate. Alert. Audio bar. BD speed. M cuarta. Cargador conectado.mp3. Una disculpa, es la primera vez que hago esto. Sea mera. Captura de cargador. Cargador desconectado.
Desplazarse. Connect.org. Quack sonido troll en H. Cuadro de diálogo cook barra baja. Cook barra baja audio convert barra baja bar. CVF barra baja audio convert barra baja bar 1. Ahora sí. Disminuir volumen. Copiar MP3. Copiar audición. Borrar todo. Pegar link atrás. Operable. Enlace. Cuadro de casilla de deslizado. Traducción automática. Sidon nos. Xian. Cámara y cap. Chin chuco. Jian pan. Pausar. Reanudar. Jiesu okidon. Salir botón. 1. Importar botón. Reconocimiento automático de traducción automática complete.org. Importar botón. Escaneando. A ver si lo estoy haciendo bien porque es la primera vez que lo hago. A ver. Storage emulated. Storage emulated. Atrás botón. 1. No está bien. A ver. Borrar, copiar, importar botón. Salir botón. 1. Salir botón. Lo voy a dar en salida. A ver si ya quedó. Realizado. A ver si ya quedó. El volumen de multimedia está al 43%. Ah, sí quedó. 50. Listo. Bueno, chicos, a ver. Por lo demás está bien. Sombra de notificación. WhatsApp, Fátima. Atrás botón. Configuración de sonido y vibración. Intensidad de vibración. Temas de sonido 1. Lo que no sé es si puedo seguir. ¿Cómo les explico? Mm, Lo que no sé es que si puedo. Si puedo seguir. O sea, de que puedo. Lo que no sé es si puedo seguir editándolo, si tengo permiso para editarlo, pero me imagino que sí por los sonidos que están ahí. Em, mm, pero lo que no sé es cómo se llaman las funciones o los gestos, ¿no? Sí, no encuentro la palabra correcta para decirlo. Por ejemplo, bajar volumen, ya sé que pues el sonido es el que yo acabo de seleccionar. El volumen de multimedia está al 37. 43. 50. Seleccioné un tono para subir, tono para bajar. Seleccioné para el reconocimiento, para casilla de verificación. Pero quiero uno que me lleve a mí a la barra de notificación. Me pregunto si hay un sonido para eso. ¿Cómo se llama ese sonido? Eso es algo que no conozco. Sombra de notificación. Atrás botón. Configuración de sonido y vibración. Pero está muy bonito. De hecho, lo vamos a agregar al... Estaba pensando en hacer un canal de Telegram para que puedan la gente agregar sus temas de sonido ahí. A ver qué tal. ¿Ustedes qué dicen como suscriptores del canal de Café Tecnológico? ¿Agregamos un canal de Telegram? Ahí se los pregunto y a ver qué me responden ustedes, chicos. Pero sí, de qué es bonito, es bonito. Inicio botón. Página 1 de 2. AI, Audiolab. AI Studio. Archivos. Audio. Asistente. Audiolab. Desplazarse hacia arriba botón. Bueno, chicos, por mi parte eso es todo. De verdad, es un tema de sonido muy bonito. Creo que tiene muchos sonidos para escoger. Pero sí, está muy bonito. El único detalle, y lo tengo que decir, porque pues lo tengo que decir, porque no lo puedo negar, es que no todas las casillas están llenas, pero sí se pueden llenar con los sonidos que están ahí. Hay muchos sonidos para escoger. No todas están llenas, pero sí, sí se pueden escoger los sonidos. Sí hay variedad para escoger esos temas de sonido. Está muy bonito.
De pausa de grabación botón.